Wyt ti'n grafio'r ha yma? Ti di muno efo ni yn CCG. Da ni'n chwilio am syrfewyr adeiladu graddedig gyda gradd mewn adeiladwaith, datblygu neu unrhyw faes perthnasol arall i weithio ar draws Gogledd Cymru. Byddet yn gyfrifol am arolygon eiddo, adroddiadau asbestos, arolygiadau a llawer iawn mwy. Byddwn nhw'n cynnig cytundeb 24 mis i ddechrau a chyflog yn cychwyn ar 21,559. Ond pam gweithio i ni? Cewch 23 diwrnod o wyliau y flwyddyn, gweithio orau hyblyg, cewch aelodaeth o bensiwn, aelodaeth o gynllun disgownt i staff, gallwch ymuno am cynllun seiclo'r gwaith, a mynediad am ddim i gynllun gofal iechyd, a llawer iawn mwy. Mae mwy o manylion i'w gael ar ein gwefan www.ccgwynedd.org/gyrfaoedd.